a tsa rera nix ha re bueng ka batho ba nehelang mara ba sena kelello ba nehedi ba sena kelello ha ba hore November e nka ka nthena o ka mo sheba o teng bo pela hao bo next door two things tse shapang batho being a giver mara sena kelello la motho wa monedi ya sena kelello We have two kinds of people. You see a giver that is mindless. The time he or she becomes angry at God. Protocol. The love giver, this are your next character. Bona di komba jwala ka di pitkop. Ha di ise batho ditulong o ntsa. It was straight tje. Kana bona ntwe. Oh. Mujwetsa dule kae wena monna. Now, two things say etsalang basana. Zimbini izinto ezenzekayo. Ufana unehela to give. But usina kelello. But mindlessly. When I say mindlessly, I mean that you are not quick-witted. The time you become angry at God, you are going to backslide. The time you become angry at your offerings is the first one. The second one, people that do not want to use their minds to accumulate things, expecting God to give them things directly. Book ya Marena apele chapter 4 verse number 1. 1 Kings chapter 4 verse 1. It speaks of a poor woman. A widow that was poor. Amen. Then the Bible says that woman came to Elijah saying that my husband died owing people. Elijah says to him, what is it that I'm supposed to help you with? What is it that you have in your household? This woman says, I have an oil. Elijah says to her, take that olive oil and sell it. But before, borrow the bowels to your neighbors and take those bowels and pour that olive oil. And when you are done, sell it. Now, monand processing. In this process, then, there is a role that is being played by this poor widow and a role that is being played by God. Is there somebody that hears me? Are we still together? Now, Elijah says to this woman, go borrow jars
and take that little olive oil that you have and pour it in those jars. And when you are done, sell it. Now, here there is a role of God and there is a role of this poor widow. Can I go deeper? Mandizinze. The role of this woman is to take the olive oil with her hand and pour it in the jars. The role of God is to bring forth multiplication to this olive oil. The role of this woman is to go sell the oil. It's not God that says, go and sell for me this oil. I'm being bored or annoyed by people that seeks blessings. The hitman. Le banana ya banana ikare ba ka etsetswa tjena ba ebulelwe ba gaolelwe ha qetile ba isilelwe tjena ba pholosa kare nthongwe lengwe ba ka etsa tjena ba isilwe banana ya bona isilwe ha qetile hothi a hlama o pholosa a etse ja ha qetile hothi le banana le kare ba pholosa kare nthongwe lengwe kare kore le banana e kare ba ka etswa tjena ye etswe ba pholosa ka mogo ba batlang dintho tse tlang easy ka teng kore ibile bana ba nehelang ba wes ba nehelang jwale because o nehetse jwale ntate Modimo tshwantse mo etse banana tjena ntate Modimo a fihla a re a hlama a jwetse ntate Modimo ikare o ikenyeletsa dipinyana ga ba yena ya ke phumule matsogo swaka a ke tlo hlapa matsogo ka dime ntho e metsi fela ke ma yang kutlwa now Elijah says to this woman, go become an entrepreneur of this oil. Go study what the Bible says. It says this woman went out to sell this olive oil. And then she came back to the prophet. Saying that I went to sell this oil, now I do have money. The prophet umfundisa ukuthi enze njani. Uthi enye imali, go pay the debts of your husband, and the other one survive with it. Now somewhere somehow I respect this woman because he knew her weakness. She's capable. Regardless that he was be a businesswoman. He was able or capable to become a businesswoman until she was aided by the prophet. The prophet says, do not become hungry. Go sell the olive oil. Saved Christian. If you want street vendors, you will find out that the street vendors are not actually the saved Christians.
Christians are waiting for the blessings. Things that are being done by Christian is to insert CVs. Lo batla dithapelo fela hore CV tsa bona di tholwe. Then ba qetile ba pholoswa. Ha ba qetile. Mo shebe. CV le di blessing lo batla mosebetsi. And never think ungacingi ukuthi sa thotse mosebetsi. Ka so fumene umsebenzi. O tlo sebedisa tšhelete ka bohlale. He is going to use the money wisely. I do not want to study the scripture. 1 Kings chapter 4 verse number 1. Kiss again. Yeah, kiss again as kiss. Marena habubedi. Ere. Elisha uthusa mohlolo hadi wa mofutsana. Elisha uthusa mohlolo hadi wa mofutsana. Ke batla re ba le mona. Verse number 6. Ha dipitsa tsena di se di tletse tswete a re ho mora wa hae ntlisetse enngwe hape. Mora wa hae a re tlwele mo. Mosadi eo a tla a bolela mo profeta wa modimo. Me yena a re tsamaya o yo rekisa oli ena o lefe molato wa hao wena le bara ba hao le iphidise ka esetseng. Verse 7. She went back to Elisha, the prophet, who said to her, sell the olive oil and pay all your debts, and there will be enough money left over for you and your sons to live on. This woman, the Bible describes her as a poor widow. But when you study the Bible, you realize that she became poor because of not having the mind. That is why Elisha says, take this olive oil and sell it. Enye uthi imali ziphilise wena nabantwana bakho. Listen, saints. Even if we give, even though you can be a but you need to understand the principle. But you need to know the principle of God. But Mudimu aka multiplier ena yosongunaliona. God can multiply whatever that you have rather than giving you things directly. It's not all the time where blessings will come automatically. But God those are the rules that he did that to this woman. A multiplier only. He multiplied the olive oil, of which is what God can do. He ensured that this woman does not run out of oil until the jars are filled. Hear me say. It's not but all the time whereby you will receive blessings automatically. But sometimes God can perform a miracle using it. God can perform a miracle to that it. is why What you're supposed to do, there's a scripture
In the book of Malachi, chapter 3. chapter 3, Mo Modimo a buang ka hore ke tla hlonolofatsa masimo a lona. where God says, I will bless your field. Le Deuteronomy 28. And in Deuteronomy Modimo o 28, bua ka hore ke tla hlonolofatsa masimo a lona, God says, I will bless your dijalo fields, tsa lona, your plants, dikgomo tsa lona, your cattle, your your herds. In other Modimo o words, hlonolofatsa dintho tseo re nang le tsona. in other words, God blesses the things that we already have. Modimo o hlonolofatsa dintho tse re nang le tsona. God blesses the E things seng that tseo we re have, senang tsona. not things that we do not That have. is why, Who as a child of God, Njengomntana tshwanetse o kaThixo, sebetse ka thata. you're supposed to work hard. O be le something. Ukwenzela ukuthi ube Yeo ntate nento Modimo a ka e hlonolofatsang. that God can be able to bless. Sinqanqani sena siyaqhumaqhuma. Sinqanqani sena siyaqhumaqhuma. Nimamele ke atla o lona. Sinqanqani sena siyaqhumaqhuma. Ke re siyaqhumaqhuma. Now, role ya ntate Modimo, ako role ya ntate Modimo. Role ya Ntate Modimo. Dula fatshe moshemane. O ya kae? Oh. Role ya ntate Modimo The role of God ke o etsa mohlolo is to perform a miracle dinthong tseo re nang le tsona. to things that we do have. Haholo. Kakhulu. Jwale, here is the challenge Nansi ke impembelelo ya bana ba ntate Modimo. of the children of God. E hlaha mo Ivela apha ke. bukeng ya Luka chapter 15. Luke chapter 15. Bana ba Modimo bothata ba bona bo hlamo. Verse number 11. Luke chapter 15 verse 11. Jesu a re monna e mong o ne a ena le bara ba babedi. E monyenyane a re ho ntatae, ntate mphe karolo ya leruo eo e leng yaka. A ba arolela leruo la hae. Ntho ena ya nqeta. A ba arolela. Nna pele ne ke nahana e re a fa ena ya monyane. Verse 11. Jesus went on to say, there was once a man who had 2 sons. The younger one said to him, Father, give me my share of the property now. So the man divided his property between his 2 sons. Amen. Manto, Mahot, Hafa, I want. That over Arulela, Liru. The father divided his property among the 2 sons. Verse number 13. Kamuramatsatsi amakai. Mora a monyenyane a bokella tsohle a falela lefatsheng le hole. Meeting a hafa leruo la hae. Verse 13. After a few days, the younger son sold his part of the property and left home with the money. He went to a country far away where he wasted his money in reckless living. Downfall. The downfall of brethren. Of givers. Because they have the mentality that they are lingering on the blessings. They are share that they do have currently. The salary that they have. The small amount of money that they do have. Mentality
The mentality that I have gained, now I'm waiting for God to bless me. What you have now makes people that whatever that you do, what you have currently, recklessly use it. Saga, saga, saga. Saga. Saga, saga, bo. Saga, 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 saga. Tataona batho ba tseba go ja tšhelete. Ene batho ba kgonang go ja tšhelete. Mpotse ke bo mang? Ke ba hlokang. People that can misuse money are people that are in need or people that are poor. E ba hloki ba tseba go ja tšhelete. Ba hloki ba tseba go ja tšhelete. Batho ba sena nix ba tseba go ja tšhelete. Karulo ya bona, karulo share ya bona. They are portion. Ke ka re ba itsekisa o baneng e tlile. Ke re ba tsekisa ntho e no re maro ha ke na le share. Sagela phansi. Saga, saga. Saga mzalwane. Sagela phansi. Saga mzalwane. Saga, saga. Saga mzalwane. If you want people that misuse money, are people that are in need or people that are poor. Dibuzo ukuthi bayitya kanjani. Bangenza abantwana abaninzi. Kore ayetse bana ba bangata fihlela sa batsebi ka mabitso ntse re wena nyei. Wena ntho kana ma nyei wena. Mazalwane. Le batla tsa batho ba tseba go ja tšhelete tsa bona ka gore share ya bona bikinyana ya share ke ba hloki. People that can misuse their money, the little that they have, are people that are in need. Ha ke so bone batho ba batsho ha ke so bone batho ba hloileng tšhelete jwalo ka batho bao. Batho ba batsho o ska mona ditse pela wa sena a omelletse jwalo. Kore nna ke tsebe ma ha ke tsebe share ya runa ho tengwaneno ha qeta o thola share ya hae. After the younger one got his share, ntho re be ha kgone e ja ha e module hantle. Ke sala go tla se le ke a re tate moruti ha ke dutse mona nna ke sena ntho e ke etsang ke idle bo se le ke ba lwantsha tate moruti mara ha ona life ba sala ba re tate moruti re ka dime wena fela o re ka dime le dikarata tsa hao tsa banka o re ka dime le dikoloi tsa go tlo bona re tla etsa fela ro ke mentality wa ngwana wa lehlaswa ya good. And I'm going to tell you, it goes somehow. There is a point whereby you are going to become angry at God. Because the problem of the portion when you misuse it, the Bible says it the same person became poor. That had money. There was a time when he became poor. Whether you are a giver, irrespective of your giver, but the problem is when you become in need, and you fail to point out the things that you did the time you had money.
banna ba ija ka zipi tsaka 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 DJ o sebediswa ke sa a ija ka zipi a ntse re phamise seropi se se monate kapa e re mbine batho ba mbine e re phamise seropi se monate pine ke rata seropi mo lona he ba ija share abatana mara le nkutla tsa mara tsa le nkutla hai now ntwe ke ratang ke into endiyithandayo yile ere verse 13 ka mora matsatsi a se makae mora a monyenyane a bokella tsohle a fallela a fallela lefatsheng le leng le hole mme teng a hafa leruo la hae ka ho phela ha bohlaswa e bere ya re hoba a hafe tsohle ha wa tlala e kgolo hantsa a ja tjhelete. When he was misusing his money, he did not know that there is a famine that is coming. Listen to me, brethren. When he was misusing the money, he did not know that there is a famine that is coming. Little Central Park shop on Tena Salonate. Halit Alohono Lotamai. Lishebo KFC. Ufman Motau Dumedi Sakambo Tamo, Ubule, Aukin Sangapa Nangapa. But Baba to Basu Kile. Eva to Bajachele Tematwa. Hey. Samosha Badi Tavern. Ditlala boma. Tamasha ba di tavern location mo. Tamasha ba ditlala boma. Sheba re ja jwang tšhelete rona. Re ja ka bana re etsa bana ba bangata, re na le dinyatsi, re na le di family tse ngata fela tsa bo botshabelo. Tse batlang tsa bo diverse top. O hle wena family tsena ka ofela batla di thusa ka ofela wena. Le ba ntse ba etsa bana ba tseba hore o teng o tlo thusa, o tlo ba thusa ho supporta bana ba bona wena. Le mora wa hao no o ntse le busy etsa ngwana bo 5 because wa tseba hore o tlo mo thusa, o ntse mo thusa ka bana ba 4 bana ba hae ba 4 o ntse etsa bo 5 no ba kwetse mokhuku Steve. Haona mo dulang haona halona haona eng but bana bona ntse ba etsa o ntse responsibility tlo ja tšhelete kana go tse clinic ke mahala ke botšhabela hona clinic ke parogle phame hona clinic ke rocklands ke MUCCP ha se ka clinic ke sports gore ke mahala o ka hla fela wa re fela ba o pipite ba re tsena ke tsa diepotseng batho ba batsho ka ntho jang tšhelete ka dintho tse jang tšhelete re kotsi because ntho re sa batleng ke karolo ya rona bikinyana ya eo re tshwantseng re phile ka yona.
Mama ba mona se ke tshwile. We listen, we don't judge. Se go tla uti tshepiso tena di eta tsa bokae 5,000 kapa ke bokae? Bokae wena? Diteki kapa ke di eta? Uri where's no? Tsa 5. Yeah, 5,000. Tshepiso rola diteki tsa 5,000. Kana bosile ke ba tsora ka tsa bokae bo mphomontse? O tso reka tsa 1,700 eselike. Ke fela. Phomotso o tso reka tsa 1,500. Wena Nna ke rekile di two piece tsa 3,700. tsa kae di two piece? Ke top le burugo ba teng. Ke bokae? 3,700. Mo botse o dula kae? RDP. Ha qetile o ba botse hore ke eng eo ba e etsang hore mohlatlala e kgolo e wang ba be ba na le something e ba phelang ka yona kapa eo ba e supang hore ka nako ya kgoro ke ntse because teki tsa 5,000 tla be di fade. Ya shota ma bo mona se kana batla ntho ka tšhelete kana ka na shota batla tlatseletsa 4,000 something ya hae ya e ya diphatlo. Skala mosheba we listen, you don't judge. We listen, we don't judge. Le bo mphomotseng ba bua mo nna ke itshase ka makeup o cheap ke itshasa ka makeup wa 1,000 something ke re hai wena polish ya sefahle 1,000 something powder sure yena ka dimisana ka tšhelete ka bo madimabe ha se business e stable e ka re mohlang tlala e kgolo e wang dieta tsane di thupisane ha ona mohlang di tlo mo rescue. But it's a system. I say 1,500 if you're someone promoting. But as accountant, they get it them man. When I'm trying to give a class, I get to we listen, we don't judge. We listen, we don't judge. We listen, we don't judge. Nationally, sort of a business seminar ka Friday le batho. I had a business seminar with youth Business on Friday. session. Re tlo bua ka di business. Where we speak of Ba businesses. batla hore ha ba hola ba qale di business ba etseng. They want to have a full knowledge about business. Okay, ke ba rutile dintho tse ngata. I taught them many things. But hara dintho tsohle tse ke ba bontsheng tsona. But among everything that I've showed them, Ke re ho bona I said to them, once o hlola go sebedisa ke tšhelete o hlola go sebedisa tšhelete e fuweng ke batswadi. when you misuse the money that is given to you by your parents, O ija. O sa tsebe hore o e sebedisa jwang tšhelete o e fuweng ke batswadi. misusing the money that is given to you by your parents, La o ka qala business o ntso tlo ba mohloki o ntso tlo futsaneha. though you Because start, purpose ya o qala business ko etsa tšhelete. But if o sa kgone ho boloka tšhelete e fuweng ke batswadi ba hao, what about yo tlo bang ya hao? Ke ba confess hore rona ka nnete a re kgone ho saver. Ka re if o sa kgone ho saver o fuwa tšhelete, what about mohlang o na le business o tlo saver jwang? Because taba o saver se ntho ya hao. Batho ba batho rena kelelo ya ho saver.
Number 2, ha rena kelello ya o sebedisa ho roma tjhelete hore e o sebeletse e o etse tjhelete e nngwe. And that is why mohlang 7 years ya tlala e fihlang. When the 7 years of the firm might arrive, kungoko ke ngwana modimo a bolela ntate modimo hore o unfair. Uzawuva umntana kaThixo exelela uThixo that God, you are not fair. The only time Ixesha nje o tla nthola ke apere ntho expensive o tseba ke tsebe lebitso la yona. you will find me wearing an expensive clothing. You must know that I do not know its name or the label. The time on Panan get expensive. When you see me wearing expensive things, not because of label. I don't waste my money at the label. That is why I get small street. That is why if Kibato is at shopping, I take my car, I go straight to Johannesburg, get small street. If I get it about 500, I suit 500, 700. Because if you run banana million metre, you never find the part of value. Laligala kwat. What time body appear the label mo? Mo both regular guy. Boutique. Kebo guy. Yo, jwa kwa tlubu. Ube shaba duti melungo jwa. Ubutlisa Mr. Price kwa. Ke re tlisa Mr. Price kwa ngwanaka. O itlise kwa. Ka utlwa bohloka e qeta o dula mmeleng ona wa ka o. Tla bo nkgotse o rekile kae? O mpotsa re ke rekile kae? Because lona le nana ke label account ka ndi ke body. Batho ba thwana ba nkutla. That is why batho ba rekisa diphahlo. Ha banke popi e nngwe le nngwe ba e apese diphahlo. Banka popi e ba e shapileng ka body e smart. So that diphahlo ha ba rekisa phahlo ba apese popi. Popi ana we sheba e be entse dituno. Dipopi tsa no di dituno. Di na le matswele. So lona le reka ntho tse le nana o rekeletse le body ya ntho yane. Ka ntse re rekile diphahlo. Morati a tla go jetsa ngwanaka sheba dipopi tse apeswang le tsa banna o shebe dipopi tsa banna di na di muscles dipopi tsa di na le difuba so wena o tla bona hana re ntho le tlo dula jwalo ho wena o lebetse ra tlo dula jwalo matla theoile mona terena is powerful. Luna, let's beat. I will never waste my money in 2013. Mohlanke sena tšhelete bo sena ntho ke kgona go isupa because tla le kgolo yona yawa ba bile re tla le kgolo yawa mama rasana di tlile temane e re tla le kgolo ya etsa jwang yawa mbotse runa tla le kgolo ile a fihla ho rona mara re hla jareteng tsa runa tje o shaka so lona tla le kgolo ilawa mara haiwa
ke se ke tsule Freedom Square ke dula kwana Beitwater how ya haka ha ke tsenga I explain jwang haka ke pela mall ya Northridge Mall e sing next door Makuleng nonale next door tsana la le director batho le re shopo ya Makula khoneng ha o jika tse nna ke director ka Northridge Mall gore le tla kwata Jobe ke kona ke dula pela Mall of the South pela Mall of the South Mall of the South Mall asidita ke Mall of the South asi mikhukhu emitsha awatla le kholo A famine came. if Haib. how qeta o nehela After you pay tithe, karolo ya hao ya leruo your portion of your wealth, we spend jwang and then you misuse o it, tlo accuse o sa you are going to accuse Dr. November o Gomes. tlo accuse le kereke You are going to even accuse the o tlo accuse church. le ntate Modimo You are even going to accuse God. nagale ke nehela Kudala ndinikela. nna ke a ipotsa ho etsahalang I'm questioning myself. What is it that is sheba happening? Modimo o entseng Jwang o ekeditse ekeditse oli ane e nyane He multiplied the oil. number 2 SB. mosadi wa Sarapeta In the woman of Modimo o Zarephath. ekeditse dijo tsane tseo a neng a na le tsona tse nyane God multiplied the food that this woman had. today Namhlanje. rona ha re batle bonyane ba rona re a botrapa re tshwana le ngwaneno wa lehlaso The small portion that we do have, we use it recklessly like a prodigal if son. o qeta o nehela After you gave kapa o ntshe bosome or ha o paid your qetile tithe, bonyane bo o setseng ka bona bo sa tsebe hore sebedisa jwang and then you misuse the little amount of money that I you do will have. never Check. letsatsing lena Even today I won't. ne ke ile friendeng ya ka o thi Magesa Bendiya kumageza ichomi yam. ka tsatsi le le Magesa o njwetsa gore mokgotsi wa ka o bona seeta se ke 15,000 ke re yo le gale Umageza uqala Are uDr wena November ke di ka o kutesta tshwanela ka re le 50,000. Kwa wena zingakufanele. 15,000 seeta se 1 a ke le hlanya se kampa ba o shebeletse ntwe hobane ke tlile ke mo jwetsitse ke mo tshepitse hore ke tla khutla ela itsa tšhelete bana ba ka ene a tsa le itsa jwang le itsa smart satano le ja le yona smart di-responsibility tsa di-family tsa hao o di entse tsa hao bana bana kaofela ba hao ba sa batle mo sebetsa o entse responsibility ya hao le fepa le bonkgono bana ba lona le ba fepa lona a ke o kopa ka re sa mo batla pleke a ke o tsho o tshula ke tla tsamaya haka tsamaya so ka tsamaya ka re la o ka ba le pleke la ka ba room kapa 2 room so that you must be able to start your life ntle le nna akana ona ke hope. But the problem kore ke batla qalelle o ba responsible. Lona le fepa le maqheko bana ba lona. Fepele ngwana mo fepele le mogonyana le matsala hae. Tlo bana le kotsi. Maqhwa ndini mamenemene. Ha le qetile dintho ha tla le kgolo se o ile motho sa tla se ka mere ntate o ruti na tsa ke tse jang gale ke nehela ke tse o itse fifela ha ke galla mona tsamaile hore
mpotse o baneng ke batla a tshwara tšhelete a shebe gore ke shota setulo ke shota ntho ke shota ntho ke shota ntho ke shota ntho solang ka ntse ke mo pepile tje mabana mbrekela mpontsha tšhelete ya hae a kentse ka mokotleng wa mongata o tseba ha rekile electricity kore we listen we don't judge we listen we don't judge ha re a judge bompho motseng ba le skala judge ngwanaka we listen we don't judge motlakase wa mano o lla o fihlele o tlo thudiswa ke nna ke yane e llang tweet a ka kena a tswe pela ona fete pela ona ba gutla o ntse re tweet a gutla we listen we don't judge re a kwa solanga as long as le jere bana ba lona wa sa bohloko ba o jara bana ka everything o jare le ba gwenyana o jare le bo stepfather o jare kore o jare in community of property of the international of the people bohloko kore ha ona mohlang o gona le ba le bonnyane bane bo mosadi ena a bileng le bona oli enyane ha o gone lo ba le bonnyane bo tate modimo ka gona go bo multiply ba zabang botsa boslike ba botse ke dula mona ke jwa ke bodutu ke le long le ke le jwa ba be ba kwata tate moruti mara ha ona life aleng kwa mai ka la bone ne ke re ke ne ke batla ikela kae ne ke batla ya kae o batla ya Durban tate moruti ne ke batla ya Durban ka la bone le rasa guys ne ke batla ya Durban en ke na le tšhelete limpa tšhelete ba tšhelete ya ka ha e kena ha ke utlwe jwale se ke le ngwana le hlaso ke utlwa ke batla go tsamaya se ke batla lo ja tšhelete ya ka limpa tšhelete ne ke batla go ya Durban just because se ke qetetse gale go tsamaya the only time ne ke batla go ya Durban fela gore ne se qetetse and ne ke tswala tabaiki ya ka mo ne ke iseteng ine le lo lokiso somewhere so ne ke batla go tsamaya ka yona fela ke kalama but lona ha le qeta o thola tšhelete o ba le stupid kore ha o dudise o dula o ikotlolla o sheba gore o ka ya kae ai le hlotse mazalwane ai le hlotse kopa o kwala ke re ke morena Jesu le hlotse ai le hlotse hona le dintho tse ke di rutileng batjha well o ntse ha se ntho ke buileng ho batjha ba re ne ke bua ka di basics o bona ke driver's license e ba le driver's license bana ba ka e ba le matric e ba le computer e ba studyang di short dinto short course tantong online in now runa ba pholoso ka ba nehedi ha o qeta o nehela ha o yetse next bonyane bona bo botholang o bohlohlora ha o qetile ha o tsebe re bona bonyane bona ke bona bo ntate modimo ana ka o sebedisa ana ka o thusa ho bo multiply ai ke ne ke tshwile tlokwa ne ke tshwila ke mo delivera ku tla ba lo ibantse ba bua ka yena gore o haile ntlo a bona o haile ntlo ha kona e ntseng le kisetso hao ko ena ntse ha ntate mbuti lesotho ntate mbuti mpotse ngwetsa ba jwetsa wetsa o rekisa ke rekisa di product tsa Swisscard ke meriana le dipidisi ntate mbuti ha o qetile sebetsa ama ha qeta ke sebetsa ha le kgwa le lesweu kwana Witwatersrand hlalose ha ke hlalose hlalose ntate mbuti hlalose o sebetsa hlalose ke sebetsa Wastewater Dr November mara qetile sheba a qetile ha hantle now mohlang ho ka tlantlala e kgolo e tla ra sheba ntlo o tla ba re mara ntate modimo na le ntho e yentseng ho nna
jang tšhelete tsa lona ka botawa ka bofebe ka di ka tsona kaofela le dijele ka difamili tsa lona tle le bone ho sana le kwatetseng tate modimo le je diphahlo ka di-label le ka diphahlo tlala ke ba shebile ba bang ba tena every Sunday phahlo tse ntjha every Sunday o tena phahlo tse ntjha before ha ke qeta ho divorce ke tswa haka ke tswile haka ka tsamaya ke sena diphahlo ke fihla ka dula ha le sanka ra one room ka ba le breakthrough ya tšhelete mpotse ke entseng ka nako eo itse qeto ba le breakthrough ya tšhelete ke sena mo ke dulang teng ke sena ntlo ka ke reka di-truck ke ne ke na le chance ya ho apara smart ka nako tse ne ke na le microwave ke ja di-conflicts fela ka long life ne ke na le chance ya ho reka diphahlo tse smart ha ke a etsa ne ke na le chance ya ho etsa ka reka di-truck ka reka tentena ka reka ka etsa dintho ka reka dikoloi modimo a nthusa ka ba le tsona dintho tsena ka ba ka reka matlo mohlantlala e kgolo e ne ewa ke ne ke re le ha ke lapile e ne re ha ke sheba di-truck tsene me ke re o ntate modimo hore o motle ha ke kena ha ka mane ke sheba dikoloi tse meng ka pela ntlo be ke re ntate modimo o motle ka nako tsene tlala e kgolo e wele tlala e kgolo e wele ho jana ke le wena ka be ke entse ka be ke rekile diphahlo tsena tseo le ditena tsa beke le beke veki na veki ka nako tseo there is nothing yeo e etsang e tlo etsang gore mohlantla le kgolo e fihlang bonyane bona le ntho ka isupang reka diphahlo senya phahlo tšhelete ya ka diphahlo tsa gago tse ntse di tlo fela tseo ke wa kgona le o di supa guys tlo ke le jwetse re motivatwa ke eng rona re motivatwa ke dintho tseo re kgoneng go di etsa ka nako e modimo na re file mogao they will motivate you o ne na le moshemane ne ke mo rata tjena nang letsa keyboard ke velile velina la reka bo diteki tsa bo ma 3000 7000 o fumane pula ena a tsama ka dikalfuta di tshweretse ke re le gale nke ka etsa eo I will never do that le no jine ke teneng yena ya phushuwa mo ke bone ya phushuwa mo because ke a gale ke rekile cheap small street ya phushuwa mo jwale ke a iqetella jwale ha iqeta o fela ke lo reka nngwe ya 300 ha iqeta o e apara be ke ba smart e be sa bonagale ke ya 300 because body yona e dumetse e jeng tšhelete bana ba ka e jeng ha qetile le tlolla le tlo kwatela ntate modimo e jeng sherenyana ya lona eo ntate modimo le fileng yona you will be miserable mohlang wa ntlala e ngata e kgolo hona le ntate mo ya hlokaetse mo ke ntate Sebabatso modimo a bless ntate Sebabatso le moya wa hae that man una routine ntho hore November how ka hlolea go sebedisa 20 rand le mohlang ona le 20 le 200 ke kwa hlola o ke kwa kgona ho sebedisa 200 a ra o ka hlolea go sebedisa 200 le mohlang o ka ba le 2000 ha o tlo kgona tsa ba sheba ba bang ba inwa jwang ditšhelete tsa bona ba inwa ile di-skepsel mothano e tšhelete ya Bishop a inwe gore a nkge pudi ka gano o ka re mo botse re a re hano pele ga gago e re a re hano bona o thotse jwang o enwele o nkga bodila o nkga swere nwa tšhelete o tawa tšhelete ha so bila e le sente ha ana ma dulang teng ha ana le ntlo ha ana bethe ha ana nix ba bang ha o kena ka ramatlo a bona ha o fihla ka re ke se mzini wa zintsizo ho ba magubane bo Mofokeng I know you are a Roman. Ai ni vile ya ke le jelle mona e je mare tla le kgolo ke tshabana fela le tla be kgolo
that is ba ba tswa re ho nna etsa bonnete ba hore tšhelete engwe le engwe ha e tswa o na le ntho ka isupang ha e sale ke tshwara ntho eno ha e sale ke tshwara ntho eno ore tšhelete a e tswa le ha ke ka hloka tšhelete mara ke be le ntho e ke isupang e seng e ke beileng ka tlasa bethe seeta se dula ka tlasa bethe mohlantla le kgolo e fihlang o tla bo batlana le ntho e entseng e be le siko o lebetse hore ka tlasa bethe kapa ka hara wardrobe. I will never do that. I will never spend money diphahlong. I did a huge mistake ka ho spenda tjhelete dikoloing. I did a very huge mistake because I did not have somebody yang advisor. Ka reka dikoloi. Today ke nna yena. I'm working like a slave. Ka nako tse no jane ke le bohlale ke tseba hore COVID e tlotla e tlotlisa tlala e kgolo nka be ke entse something. But you know what I did? Ke reka dikoloi the same way lona le reka diphahlo le jang tjhelete tsa nna ka tsela wrong. I did a very huge mistake nna. Ke netse ka dikoloi 735 BM, CC Passat, Mercedes Benz because ne ke di reka easy because kana go tsone share reka ne le ngata so ne ke reka dikoloi ke feel hore no it's something good to do ke lebetse hore tla le go le tlotla COVID ya tla ya change everything. I will never do that. Ba bang ba lona tšhelete ntse e ja yena nka bo phamisa like ba one room so that mohlantla le kgolo fitlang botse ba o supa one room nyana ya hao aiyo hlela le go reka le senke that is why le lwanelang di RDP le emetseng batswadi ba lona ba hlokahale le tsebo share RDP le re tse RDP ke itela ha ke dula Freedom Square ka Ramokhukhu ne ke na le koloi A1 be ke tshakela mthako motheng Alex ne rena le meeting ka di taxi tsa Marwana ne ke na le koloi A1 ya Marwana be ke tshakela Alex ne re tshwaretse meeting ya Alex ke tseba Alex a sa sebetse ke a mmotsa ke re Alex o ha ile ntlo mo ba ra o sebetse we a ile jwa a re ka yona koloi A1 ka re ka koloi A1 ka re mata ka kitlotla wena o tlo ntjwetsa o entseng a re no the following day ke driver koloi ke ya Alex e fihla ke mmotsa Alex o ha ile jwang ko ntlo ka una le koloi A1 a ra ke sebedise tšhelete bohlaswa I make sure that hore ke beya tšhelete mpotse ke etsa ke tsamaya ke fihla ke reka safe then ke fihla ke beya safe ka tlung ya ka ke dula Freedom Square Mokhukhung ha ke thewela line ka manta ke chaisa ke agela tšhelete ka safe ka la bobedi ke agela tšhelete ka safe ka la boraro ke agela tšhelete ka safe until la bohlano ka Saturday ke dula fatshe ke ntsha tšhelete ane ke a e bala ha qetile ke fa mosadi wa ka ka nako tseo ha ntse ke na le yena gore tsamoetsa di responsibility e setseng ke mo fe ya hae le nna ke ipheya ka ke igodisa ha qetile be ke nka tšhelete e setseng ke builder ke qalela ho etsa ntho e reng mohlang ke senang tšhelete be ke e bona ka mahlo aka ene ke yentse ke haile 3 room ke kena line ka ha 3 room ke ntse ke le line ka ha 3 room ke ntse ke kena line tsama ka taxi senang permit ke kena line ka ha 3 room ka extend ha ke rekisa di khorona tlo nke le jwetse ne ke etsa ha ke se ke etsa so ho nona le medete la tsaba medete ne rekisa building material agre bana ba rekisa building material kana go tsene samente ne le bo 20 rand ne kapa 22 rand ne ke sebetsa bosiu ha ke ka chaisa ke na le 200 ke nka 100 rand ke lo reka plaster sander ke nka 100 rand engwe ke lo reka mekotle ya samente e 5 ha qetile be ke ha 100 ke haile ke sna tšhelete ke ha ka amount engwe le ngwe ke tholang ha ke thola 100 rand ke lo reka samente ha ke thola 150 ke lo reka plaster sander botsa dutse pela o etsa 150 a ye wait hour a inwele savana mo botse ke lutse pela ha ke la utla o thi jwala ke savana wena
ka ha ntlo ke sena next ka koloi e one ka ha ntate Matsotso ka ha ntlo ka koloi e one ha qetile ka iphumana ke na le koloi tse 5 nna ne ke na le koloi tse 5 ke kene ka koloi e one line ka ba le dikoloi tse 5 sa di Mazda 323 ne ke na le koloi tse tshwanang ka o fela dikoloi tsa ka ne di le grey ne ke rata koloi e grey ka di etsa tse 5 ka qetile ka reka van ya 1200 ya 1400 ka driver van ya 1400 ke na le dikoloi tse 5 ke sa je tšhelete letsatsing le na ke je tšhelete letsatsing le a ke je tšhelete ha hona mosadi a ka ikotlang for November ke jele tšhelete tsa ai ka ofela basadi ba jeleng tšhelete honna ke bana ba o ke neng ke nyala single friend a ke na di girlfriend tsa tlabentse ke kentse social development ke thusa malapana ka ofela a ke le jele mona e etseng joang lona bontate joang a ke le jele mona ke jealous e joang e kiwane joang ke bana ba lona joang ke di family tsa lona ha ba le kute ha le qetile le tlo kwatela modimo ka tsatsi le leng because wena una kelelo ya o sebedisa bonyane bo nang le bona ha di leje ditloholo tsa lona ha di leje bonkgono le tlele a dile mabatha o sa le utlwile bohloko a dile mabatha ke bana ba ka ba nkutlwisa bohloko ene nna ba ka ba hodile mare ke jwa ke ditloholo ha ba le kute balukute ha balukute hla la ke bapale ka tšhelete man next bapala ka tšhelete I will never do that ebile ona motho nga bo impressa ke ka letenela nna ke ka tena diphahlo because ke batla impressa lona se ntho ka banga yetsa mohlantla e kgolewang le tla be le siko bohloko ba batho ba impressang batho mohlang tlala e kgolo e one rona re dikene a ke no impressa rona o le mong ebile no sa re Phoenix o zo no re fa bunyane bo dipentinyana tse pedi a ntse o reka tse di le di bra bonyane ro hopole ha o so wele ai ke re ke powerful dulang mahobolona di-legend tsa kgale tse batlang go tsofalla hae dulang wena o natefetse gore fela o dutse hae o lebetse ra se hao mone ke ha lona and o na le chance to change your life but a o e sebedise dirise ke nkgone le ntira hampe batho ba batsotso o fumane o dudiswe ha lona o ntse ka mora lefu batswadi ba lona ba qeta o hlokala o sothi wena mtshana kwena o tlo dula mona ho etswa di-agreement tsa molomo verbal agreement o tlo dula mona ke lelapa la hao lena mohlang bane ba bang life ba qakileng ba kgutla le tlotseka ntlo le tlotseka stance dulang le bo mmalona ba le senyetse nako ba sa batle le tsamaye and le lona be le natefetse go dula mabolona dulang di sa di a kena di be di tla le wena ona stress di one room ho na le mo hiriswang batho di pleke wena you don't have a stress ona natefetse go dula halona. You don't have a stress. You know why? Because what's about halona, how na the responsibility. So, mosebetsi wa go ja tšhelete ya ha monate. O ja tšhelete ya ha monate. Mosebetsi wa go ja tšhelete. Ke respecta le motho ya hirileng nna. Na ke mo hlompha motho ya hirileng. Fapana le nkgono wa moholo fela. Dulang ha bona le ntate moholo fumana le tšhentšhana ka bete le bana
ha e sa le lenyalo le fela ha e sa le o gutlela ha lona le tsatsing lena ha ona le kelelo ya hore a ke tswe ke lo batla pleke next you are happy go dula ha lona ka tlung ena yo dulang ho yona ha ona bethe ha ona ntho e patalang ha ona bethe microwave ya teng e hana le ho tobetseha you don't mind because ha se ya hao ha ona le dintho tse alolang ha ona le di-pillow case ha o tsebe le di-pillow case di rekiswa kae because o robala ka tsena tsa halona tse ka reng ke tsa pilolomi ke re ke powerful o tla reka jwang pillow case ya lona because o na le sentse di le teng ha lona o tla di reka jwang di-pillow case because o ntse o robala ka tsona tse tse di thotseng ha lona tse grey ba bang o thole bile wa sebetsa mara still o ntse o dutse ha lona still o ntse o dutse ha lona you don't see any need in your life and that is why mohlang tlala e kgolewang le be le kwatela ntate modimo gale ke nehela but o nehetse but wa sebedisa kelello dulang le ka mpona ke le ntate a gopa ke re ngwana ka tsama o batla pleke ya gago a se bogopo ke batla ngwana ka ikemele ke batla ngwana ka be responsible ke batla ngwana ka a drive bophelo ba hae dulang lona dulang banana ba basadi ba reka dithapa wena ha ona le nngwe na le skotolo sa ice cream dithapa tsa o ke skotolo sa ice cream Kaftin sa ice cream basadi ba reka dithapa wena o dutse ka di-kaftin sa ice cream o tseba se ha se utlwile metsi hantle se le brown se ana o hlatse le mane mo sistika ruenteng e hana o manumolo wa ntwana o fumana ile brown mo ena le na stress batho ba batho next le na stress bang kwatetse mo ba ba kae itsubeng tšhelete le laitele di-cigarette o ntshe ka dinko tjena o ntshe miswi ka re double exhaust o ntshe tjena musi o ntshe tjo a ra ke tseng ka etsa o kore o tswetse bana ba lona ba batla ho sebetsa ba tseba re batla ho support-wa ke wena ba batla ho sebetsa next le dutse ka banna ba batenya ba sa batleng ho sebetsa ba tseba tlo support-wa ke wena ntata motenya fela mafonta dipoto mane a itsang skate wa tseba tlo fepuwa ke wena how many o sebe batho ba batsho re kerekela di-probleme batho ba batsho re kerekela di-probleme because re na le di-probleme tse ngata re kerekela di-probleme kore le ha motho a tla wena gore o batla modimo o etseng tate modimo a thuse bana ba ka ngwana ka ya mohola o bokae mama o 54 years ke rapela gore ngwanaka le e mong kore ha o ra botsa ba ba kae bana ba 54 years ba na le bana ba ba kae yena wa moholo o na le bana ba 5 bile ba thuswa ke nna kore ke nna ya ba thusang tswelang pele ke le jeng le mona I will never do that letsatsing lena ke bapale ka tjhelete
letsatsi lengwe o ka botsa Mamjalefa every Sunday ke thola pocket money a qetile mo botse ka Sontaga ke gutli ke na le yona O kgutla o na le- ebile be ka kae a se ne ke re ke tlo bontsha ne ke re ke tlo le bontsha fela be ka since ke ba le tšhelete cash ka Sontaga se fetileng ke ntse ke na le cash le gona jwale e ntse le teng ka mang I make sure that ke sebedisa tšhelete hantle and then when I pay I'm forced to judge the restaurant mare I make sure that ke sebedisa tšhelete ka hantle lona fumana motho a lwana le salary e nyane a lwana le yona e ka re ke Jacob ha na lwana le lenyoloi abana motho ya na le kelo la bofutsana motho ya na le kelo la bofutsana ke motho a aparang expensive a soka ba le anything e generatang tšhelete mara ba sa apara expensive o tsebe ntho ne domo eo o tsebe domo ntho eo e ka re nna ke frustrated fela ko ba le ke re ke fela ke sena business in frustrated ka sehloho ke ba frustrated ka sehloba sa lwana le mao bana ke ba jwetsa ke ra hona ntho frustrating hore be ke na le metšhine dutse mane ne ke ba jwetsa ke na ke ba jwetsa ke ra hona ntho frustrating o ne ke tlola somebody ke re ke na le metšhine ke na le di equipment tsa restaurant tse di ke frustrated bo mere bontate hore ebe ha ke na ntho e kenyang tšhelete ke frustrated mare e mong fela a ba fila hore yena o tlo ja tšhelete nyana yena e tholang a sena le mokgwa o mong Elijah man yo tseba motho a ka fihla stageng sa ingodisa le makuleng ka baka nyora mphemetsi bo my friend o tla fala ba le hlodise tjena masobeng ha o feta ha o kgone le ho heletsa ha o kgone le ho bitsa hey my friend o hlaile tjena fencing my friend you owe me money ne ke na le nka dime phone ya ka engwe o di busy ne ke na le nka dime yona ha e batla e tshwara ke na le Scofield le gale every time rata ho ya restauranteng re tla re ja a re qeta ho ja is either tlo patala Scofield kapa tlo patala nna mara because of re bararo re ja tšhelete re nwa di-drinks now ha o re wa sheba bili ya teng o fitlhela ke ba jwetse ke re nna ke tlo kgona ntho a ke tlo kgona e ya hore every time a re kopanang motho lo loser amount e kana ka ra ke tlo kgona ka stop ka ra ke tlo kgona it's either sometimes re tloa mabo rona re jele okay lona le tlonana ke dom wa bona ntho e ke buang ka re ya bontate it's either sometimes e molemo a itšelle ma jileng re tlo ikopanelang mona My pastor,
Yes, Khalenki. How are you, my pastor? I'm good, Khalenki. How are you, Khalenki? I'm doing good, my pastor. I'm doing good, my pastor. Thank you. Khale, ki ka ra kereke. Batho ba mametse. Ha ne re sa bui, ha sorry wena re qoqa some le Scofield ka re mara guys, e ka se re every time a re kopana bentse re spend tšhelete ngata restauranteng. Ha ke so tšhe jwalo. We bua every time. We bua every time. Thank you. We bua every time and mabaka a teng le mabaka a valid. Bili ya teng e ba bo bokae? Re patala bo bili e bokae motho monotsi? Bonyane ha re patetse ke bo 1.5. Thank you. And not to Rian Sola. I'm Sola. Guy patala every time. But for what? For what? But Bazaran Kopalin for what? Every time we go to the restaurant to lose 1.5. Kana go tena hauna li 300 take and uncle letsatsi. Kapa hauna something ye ukinyetsa 200 take letsatsi. Maro lose 1.5. For what? For what? For what? Let us be honest. For what? Why something you lose 1.5 every time? Every week you lose 1.5. For what? Lampana ki papalin. Dira ke boss bag the 2 piece. At 3,000. Reke. Aremona. Nga di reka le ho sane tse ngata fela. I will never do that. Ha ke kene le shopong ya boutique nna. Ke kene ke feta ke tatile. Kopa o kwala kereke. $1.5 bill kara bontate nna ke tlo etsa ntho. Ka tlo gazile ka rena ke tlo etsa. And not because I can tšhelete teng. Ona le batho ba mphang tšhelete bona. E seng papadi. Ona le batho ba mphang tšhelete. Ka sehloho ka ra kerekeng. If ne ke le motho mone ke tlo thabela ho nne ke spenda tšhelete eo. I will never do that. Le ba ntseng ba mpatla le mpatla mahala ke betse. Kabeli nkele yona pudi e hlaileng pela ho eo. E nang le boya bo nonneng. Kuta pudi eo kgawane le nna. Kuta ni pudi tse dutseng pela lona le kgawane le nna. Nna ke pudi e velten. Ke bapale nna. Ke bapale. Hape COVID rutile a good lesson. COVID. Le period ya ne atlala. I didn't rutile. Didn't rutile. Na ke rutea. COVID ilan ruta. Or buti. Solanka soka ba le motšhini o etsang tšhelete. Ha ona tšhelete. Doesn't matter o tshwere bokae now. I cannot reserve banking. Arba le nyeno ya bohlale wa o qetela be re kwala kereke. Kereke ntse le powerful kapa morutu powerful kapa morutu powerful kapa jwang. Bana ba rwetseng tšhelete ngata hlohong ha ba tlo bua. Mehlena 1 tower tshwantse dule hodima hloho. O tshwantse o rwale 1 tower. Nene o soretse 700. 1 tower o soretse 700. Ka nako tsena ha ona le cent. Ha o tsebe etsa anything e o kenyetsang tšhelete. Ba rwala di weave mehlena. Tseo hlolang o rekile tiri ke 3,000 mara ha kgone le maintain. Ha ena le spray.
ha le di bona di le mafura di thuswe ke oli ya ka ntse ke ba tshala hlong. Le lebo modimo ka anointing oil ke tshela modimo a hlotsa lona. Emang bana ba ka, emang le se la ba expensive ho feta bophelo bo bo phelang. Don't be expensive more than your life. Ska dumela. Ska ba expensive ho feta bophelo ba hao. Ntate hona nna ka se etsetse ho praise-wa, never. Ha ke tlo tenela ho praise-wa, ha ke tlo etsa dintho for praise-wa, because bohloko ba batho ba o praise-ang ha ba tlo thusa to maintain bophelo bo bophelang bo o bo setileng. They will never help you. Ha ba tlo thusa. Ba tla le ba re wow yo wena o smart hle ko re ka re ka be ke tena jwale ka wena mohlang o ileng ha ona mohlang ba tlo o thusang. I love you. Mwah. DJ, a go etse jwalo ngwanaka re theolele itaba sena. Aye sangwa ba re ka ma ha ile la kibile le la ka la bohlano lo ke la photsa mamela ke le bitsitse ka la bohlano ke be ke bua ka dihlong leng ha le ke la hlola le dula fatsha ke le bitsa le se ke la hlola le tlo ntshinyetsa nako ka o tlo ke tlo dula le lona bosiu kaofela lona. Se la tlo hlola le etsa jwalo a le tlo fola mole e mang hantle lona ke itseng ho lona are DJ Jaifan lona Jaifan se ke la ipitetsa se la tlo hlola le etsa jwalo. Next time I return pork. Ha ke le bitsa ke le rutile ka eng ka courage le confidence ke le rutile ka eng bosiu kaofela ke ba jwetsitsa ka re you will never have business so long ka o tsona le fear le dihlong, because business e batla o e market. You need to sell your business. O tlo rekisa jwang le dihlong ba tseba ke ba jwetsitse fumana mothatsa ba o ema ka pela batho maro ba tlo ba le business that is why let's business tse nyane, because business on ha di hole, because let's ba o market le ke ba jwetsa ke will never grow. Business will never grow. Life in general will never grow so long ka le dihlong o operate ka courage on low self esteem. Fumana motantsa o ngwapa e meka pele o tshwile a ngwapa o na le stress ha bone le ro ntsa e ngwapa ka pele de bana le stress e ka teng ba bang o fumana ntsa tswa polla a ntsa e tswa polla tse o na le stress ko ra bone le hore o ka ba bitsa ona jwa bona bonkgono bana ba dutse mo ba bang mo bitsa re tlo paka a ka nyamela ka tlasa stulo ba tshaba lo ema ka pele ba tlo paka a re kwaleng kereke e kwalwe ne e telela ho le tshebelo tsa Vandag. Bale Genesis 31 bere kwale heka verse 17.
Taba tsena ne batla ho theosetswa. Taba tsena molaetsa ona ne batla ke re theosetseng re ke re be hantle le hantle he. A re kwaleng ka 1 chapter kapa chapter A1 fela. Genesis chapter 1 verse number 17. 31. 17. Verse 17 e re, yaba Jakobo wa ema o palamisa bana ba hae le basadi ba hae dikameleng ne a kganna diphoofolo tsa hae kaofela a nka le thepa ya hae yohle eo a sebeleditseng leruo la diphoofolo leo a le fumaneng Panadar ke panai padamene a khutlela ho ntatae Isaka naheng ya Kanana ke pompa le yona mphomo. Yaba Jakobo o a ema o palamisa bana ba hae le basadi ba hae dikamela a kganna diphoofolo tsa hae kaofela a nka le thepa ya hae yohle eo a e sebeleditseng Yeo a etsang jwang? leruo la diphoofolo leo a le fumaneng Padane Aram Leo a le fumaneng kae? Padane e kae? a khutlela ho ntatae Isaka naheng ya Kanana. Ka English tebo. Verse 17. So Jacob got ready to go back to his father in the land of Canaan. He put his children and his wives on the camels and drove all his flocks ahead of him with everything that he had gotten in Mesopotamia. Kilaulwa kimoya. Kitsamaiswa kimoya.
ke laolwa ke moya ke tsamaiswa ke moya The verse says Jacob took his wives, his children, and every flock that he has, that he worked hard for. Jacob went to Laban's house without having anything, running away from Esau. But when Jacob got the opportunity of being employed, he accumulated so much. To preach. Somebody who had nothing. He went to Haran without having anything. He slept on the road using the stone to be a pillar. This man. But and the blessing that was said upon him, that your brothers will work for you. May God give you so much wealth. It was a blessing. It was a blessing that has rested upon him. But let me tell you what he did. He worked to fulfill the manifestation of what was said. It means the prodigal son, when he was misusing his money, Jacob had the financial discipline. He said, I'm not going to do that. They can undermine me on the street, but they will be astonished when they get to my house. Disaster. Because that is why I clean and clean. Who's smart? Who's school? Smart. Can I do grain? Can I question and the globe? Can the Kenya the globe taka the chain? I see not by papita calibota around kids of holy leaf, kids of my chain and take the about. I said, na here. Now get on the basadi. Next. Basadi babatle me sebeting about tawala ba reti di wiki basmati ira ke na ha hai e ka re ke lekula no ha kolla wiki o hlatswa makeup o hlanda ta wa khale
e ka re o tlo hlale kolwane le re maebope tsietsi e tshabetsotla. Clean hug. I make sure we clean. I make sure that we are shebale. Kampala nyetsa stratum. Because stratum mona re kopana stratum mona mara ke fihla ke a dula haka. So mo ke phelang, mo ke dulang. Tsantsa ke kena ke re yes boy. You're smart, you're school. Better the lagani the stay soft. Sin lagane tsena tse thata tse sena stay soft ka re ke le koko la pudi. Fumana la o ihula ntse re gosh. Le no mbala ele re fela ke le ka disappoint wa fela ke COVID. Antle ke ne ke batla o dula Johannesburg. Tsa bompho mo tseng o ntwa ka Johannesburg e jwang. Jole mone ka re ke a gore ka re ke le hodimo gore ka re ka bona Jesu a hla a re tlong kwa ba etsa dibiki tlole a hlolela mona. Na morena Jesu ka thabela lo sebeletsa batho haka alo a hlolela batho haka ke le ka I change ntwana ka change ke fane na le dikhabuti tse brown di built in tse brown ka dintsha ka ofela ka di etsa di be white ka ofela ho tloa hodimo le tile ya teng o be white ha o kena ho se twa motho ya hirile mmane ke player re kgolo ya Sundowns ha ba clinics ka ntwana ka kenya di blinds tse kotsi sindi garteni tsa dipikiri le millions ka 2025 o santse o tshwara di garteni ka molens a ja tšhelete nna a ja tšhelete ne ke na le chance o ja tšhelete and ne le siko ne ke na le chance o ja tšhelete le di-slay queen jo be ke mang sentle ke bua pela ntate mo ka ba botsa bompho motseng ha ka o jwa o ka rata mabona teng modimo ona a change di-color ka kamoreng yaka tla bona na ke 5-star hotel. We listen, we don't judge. And we don't be offended. Because Baba Mbakhetile ntho tsa bona re kgetha bophelo ba rona. Re kgetha ya ka mafapha. Because sona le ba filang gore bona ba ka se etse ntho ena ka mpa ja tšhelete ya hae. Nna 2000 ya ka nka etsa ntho e betere ka yona. Ha wena ya hao ntse e rwetse hlooho. $3,000 yak nka etsa ntho e betere ya hao ha o ntse e phushula o tsamaya ka yona fatshe 3,000 o e rwetse o ntse o phushula o tsamaya ka yona fatshe 3,000 will never do that I get jealous o haka o smart hle ke thabela o dula haka ke thabela ka more yaka ke thabela sitting room yaka o school le before ke tswa tshepang o tla ka la bedi le ka la bohlano tshepang o kila fumana o le fail haka anda tsa motho ke dula ke fumana ho le clean o mba thwala fela ore a etse di touch up ho clean haka I maintain my house because I make sure that ore ntho ngwe le ngwe ntate modimo blessing ka yona ke maintain ke hlokomela le di mete ntate moruti tsotso di bang fase every time I give like mano di minne hantle tshweu a ke na di mete tse tlabe ke di trapa mo ke a di mina tse tshweu tsa boya
ke a di mena ke di mena ha ke le ka tlong because ha ke batla ntse ke di hata because ke di beetse hore ha ke etswa ha ke kena tse di be di dutse pela betho le smart ha ke le teng because ke a tseba ke tlo tlala ke a di mena hore ke se ka tsamaya hodima tsona koloi tsa ka tsa mo di sheba Venex tsamaya ka yona ke ya 2022 ha ke ka 2020 ina le bokae 5 years ke tsamaya ka yona ina le 5 years tsamaya sheba di mete tsa vene ya ka di ntse di le clean jwala ka ne ke e reka ha pula ena ke fetola di mete tsa koloi ya ka le kokolo agreement e thata ka tlase ke se fetola tsena so that koloi ya ka interior ya teng e dulentse le jwalo e clean di koloi tsa ka di clean ka pala nyatsa stratum ha ke tlo impressa batho ba stratum ha ke tlo ja leruo la ka ha bohlaso I will never do that ki bodathini ha ba notlele ha ke tlo etsa nna ke tlo hlokomelela bodathini bana ke di le teng hore na ba hlabua tje kapa ba hlabua tje ha ba hlabua Loiso guys tlolo saka o teng hai botsa Loiso tlolo saka ona le teng mana tlo mpatla tšhelete o dula tlo mpatla tšhelete ke mo bitsa tsa ofising kere moshimane a ke tlo dula go fa tšhelete o sa nthuso e sebeletsa ke mmetsitse le mone last week be ke nyana ka mo bitse ka re tlokwana ka ra ke tlo dula go fa tšhelete ke tlolo saka ke ngwana moradi wa ka ra ke tlo dula go fa tšhelete o sa nthuso e sebeletsa kara ke batlo bona ntse o tlang mona ke re ke o tlo nkopa tšhelete le haka o ska tlo haka o tlo nkopa tšhelete o kena sekolo pela haka kara you don't do that o tlo tla haka o tlo nkopa tšhelete tlo ke re ke o tlo sebetsa jwala ka bana ba bang o tsebe o patalwa a ke jealous lona ke a tswa le tlo re ke gopa ke reg ka mme class le coke le straw Strawberry guy. Allez, so. Ke bonyane ba hao bona. Ke eng? Sorry. Bonyane bo bo tshwarang. Hona le a etsang hula. Hula. Bonyane ba hao bo bo tshwarang le hule ka se se la tshaba. Hula hle. Wena monga bonyane ha ona next. Wena monga bonyane you don't have anything. Emole mwa o tla ka o tlo drainer ka o tlo it's hul ku hula ke nga English to hul. That is why they told you empty. You don't have anything. Wa sebetsa mara ona tšhelete. Ha ona tšhelete le hore la o itšisa ice cream. Next. Mohlango jang ice cream go tlhaoleng KFC right ka ice cream ya KFC e tshweu. Le a boxer. Mohlango jang ha mona tui mohlango itšisang ice cream e tshweu pure white.
e qhalehang no letsohong o fumane ebile o ntso ithiba tjena o ithiba e se kene dipakeng tsa menwana lo iso mora tlolo sa ka mo khamela ka ra moshimana ka le ha ka mo ha o tlo tla mehla o na sa tle O ne a tla ntate moruti. o na tla ka re moshimana ka ha o tlo tla ka o tlo mpatla tjhelete o moholo tlo tjheleteng a men tlo kere ke manolo sebetsa kerekeng le mosadi ha ne ke nyetse nna moshimane wa teng ene ke monyetse mosadi ana le ngwana wa 16 ne ke mo jwetsa ka ra a ntla tlo mpatla tjhelete papa ntle le mali ka ra a tlo etsa ntho ka re bo mpho ba tla ba tlo shoota ha ka mona wena o tla bo ka o robetse ka moreng ko le itsa ka di fail o robetsa o yetse next ha o tlo mpatla tjhelete ke ra a re sebetse sa nna ke sebeletsa kereke mma o e sebeletsa kwana mo a sebetsang teng le wena a sebetsa a kena nna ke tlo etsa ntho e le etsang a ke le jelle mona e etseng ba fepe maqhukwana a lona ba bashimane ba bakana ba dipotomane ba paqame disoufeng tje le ba fepe o tle o tshela o thank you o tswa mosebetsing ntho ena e paqame ha e etse nix e se tshwere strolo tje o tlo ha e ko etsa tje fem bana ba lona ba sa batleng ho sebetsa ntho e paqamitse ya tseba re mma ya ka etsa ntho e nngwe le nngwe for yena a ke le jelle mona a ke jealous ka tswa ile no ke tshaba mosadi ana le bana o bana ha ke ka ba strict tje baneng ba ha o tlo bona ka re ke khopo Saba sale ke ba shebile dipudinyana tsena tsa lona tse le dikonyana le di eng ke re modimo konyana tse le dipudinyana tse ha ke inkela le namane ka inkela le namane mo namane tse di botswa di etse nix na o lwana o le ntata o le stepfather mme wa dinamane o tla ba kwatile o tsinge phate kahle le livangeli a re kwaleng kereke e mang ka moto kereke le le hantle fanda until o ruta bana ba hao ra se decoration matsoho ke di resources tseo ka di sebedisang to make money a se matsoho lona ba na le melomo salanka o nahana re molomo ke ntho o suna fela o tlo dula o suna marobo tshonne o sena nix bile ba le sunela mahala le suna le batho ba sa le fe nix le maobane o sunne bosiu ka fela mara ha ona nix fihlala le tseba re matsoho batho ba sa sebetseng until you understand re matsoho a se di-decoration sona nka ntse le pholla basadi ka ona le sa ba sebedise ho etsa tjhelete tlatla ntse le panyaponyamo mona be le kwatela ntate modimo a ke le jelle mona suna ka melomo ya lona e sebedise ho suna le maleme a teng le wa kenyelletse hare melomong ya batho o fumana o kadimana ka leleme la hao la o thaba le o hlonamo o le kentse tje ka ramulomo wa motho la o thaba le o hlonama o le kentse o le topetse ka re ke la undertaker o le sa rollotse tje
Modimo re file di-resource, maoto le matsoho le molomo ke di-resources tso ka di sebedisang to do something ka life ya hao. Then Modimo o bless ka ntho eo ntsong o e etsa le yona le yona. Qetile. Na jwale bona ke na le tjhelete no 450 ka baka la molomo ya lona melomo di etsang ka yona ha sa le ba o sina fela mahala ba ntse ba o praise your lips are nice o qetile wa thola next ke mang yang kutlile malabeso I want if I'm good to give my account just a root cleaner for the whole today. I want. O don't say this in Bonta Telebom. O don't mutas nangwana, Yasnan Lila, Pasna next banal malapabani transmit one about 2 sides. Next, Kiativa Emarly Lejo, Calitapa, Luna. Go put a hands a kill school. Near Mistress Rutane Kirka. Baby short is a good. Time for question. Mistress can part of Botsana, Skabotsana. Because it takes some more. But hands are written and secure. Caspit Mike. Caspit in that. Na good letter Murudo letter or Tamilo visibility. Lelo na bana le basadi le hlokomele e ska ba di dula le basadi ba di stroll a o momone yo ngadi ma stroll na le basadi ba tse ko ena yo Kur house or through how to Caspit, bro. Ibile banabaka kinele banaba shimane badupo ba dilo ba robetse O ma fa tšhelete ibile ke hirile ba babedi ke itse ne ba ka ba lo sebile ke ba hirile ba babedi ba sebetsa le nna mo sebetsa o ba hirile ke ba hirile bana ba hao bana ba ai 5 cent tshwara ai 5 cent bana ba dula ba robetse bana ba dula ba robetse la qitile last year mo school last year ona dula robetse a le mo phone le nna ke mo ketse contracting ka o hlompha ke ngwane se ke brother wa ka thank you bro Tumela tate Moruti nna di thutile tsatsing lena na go re ka dinako tsotlhe a ntse bua o dula o ruruisa boko baka ha o ke fitlang ka tlung ke sherang le mora wa ka hore ngwanaka tshwanetse o be le di extra tseo di etsang ha o ntse o kena sekolo o be le di extras tseo di etsang ha ke tswa tereteng wa mpotsa hore na how was the church ke a mo sherela and tate Moruti no o yetsa honors mara o batlile bo drivera hobane o ya hangwe kgweding o ya beke one o batlile bo driver ba ho tsamaisa bana ba sekolo then beke eo a yang ka yona o itse mosebetsi o ke wa mohlola nna ka hlakoreng la ka tate Moruti hona le ntho tse ke di etsang kore ke di etse utlwa gore dintho tsena ke batla go di fihlella ene ke a di fihlella ntate Modimo ha ntse a nhlonolofatsa ka tse ke di tshwereng ke emetsitsane ke ntse ke tswela pele hana tjena ke busy ntate Moruti ka hore motoho ko rekisang o tlo ba shelf ba lefapha la distia ba itse ba tlo nthusa hore ba be motoho wa ka shelf ha o ntse o bua mehlena ona le ntho e tlang o dula hona le ntho e tlang di strategy o tse re di change ke la ka change sa no a hopola se ne se nsukudisa ka kena o sena sa motoho ke na le bo ma 4 to 5 months ke rekisa motoho ho distia e bileng e tlo nthusa o be a Modimo bless Dumedisa bazalwane nna ntate Moruti ke ithutile ntho ya hore ditlolwana
moradi wa ka o hlokahalletswe ke monna ke ipoleletse hore ka tlung re babedi fela and jwale income e batla e le beterenyana ke re thuse bane jwale ba neng ba phela hantle ka hobane ntate wa bona ha sa le re ne re ba rekele ka hobane jwale rona ka mona se re le shapa haholo nna ha o sana ntho ke tla tlhola ba ba kae ka dilemo ba bo 16 ko skola ba lo tla matric and then e mong o university mme bona o sebeletsa government mara ke ipoleletse hore ka ha rona re babedi fela mo re thuse bane ba neng ba phela hantle bana jwale ba sa kgona ho phela bophelo empa ke ithutile hore kampo ya ka thuto ya moruti a se phoso ba thusa mara they must do something le bona Thank you, mama. Dumelang. Nna ka lebitso ke Lesedi wa Letele. Mosebeletsi wa Morena Jesu ka pelo mmele le moya. Ntate moruti, Friday ke kopa qala ka Friday ntho ke thutileng yona. O re rutile hore re nke di risk, re be courageous, re be le confidence. So Friday after actually Saturday ha ke fihla CUT. Ke nna na le monyane o ba feta kaofela. I was the youngest one there and ne ka re ke so ke ha ke socialize ke etsa ntho o itseng re etse ya ho ba courageous ke kopana le batho and ha ga batho ba ke kopana le bona ke kopane le a third year learner ya CUT ke tutor and re jotsitse ka Spectra business ya rona re tlo etsa hona jwale ntse ke bua le yena hore a tlo sebeletsa rona as Spectra so courage e ngrutileng yona ke kgonne ho apply ha ke le mo and then secondly ya vandag ke ya hore tlamile ke sebetse hodima ke sebetsa ntate modimo o tlo hlonofatsa hodima ntho ke sebeleditseng e seng fela ntho ke tlo kopana le yona ke ska nna ke batla di shortcut ke sebetse the more ke sebetse ke the more ntate modimo a tlo multiply ntho ke sebeletsang thank you hi are menga motho Amen. phamisa matso a hao kwala mahlo a hao re morana Jesu ka nnete ke kopa o nthuse Ka nnete ke kopa o nthuse. a ko nke oli e red o tshele letso la ke rapele ke le hao le green ke o kopa a sena tsona tse mo di batla mane le green ke o kopa utlwa bopaki bona last Sunday ke a leboha haholo ntate moruti ne ke re ko fe le bopaki last Sunday ha no re etse o bula dikelello and then be ke I think ke ne hetse ka 2000 wins la opola ke repeletse dikelello la opola ke re le nehele for tshebeletso yo utlwa motho ena o re wa tsa 2000 rand eo ke a leboha haholo ntate moruti ne ke re ko fe le bopaki last Sunday ha no re etse o bula dikelello and then be ke I think ke ne hetse ka 2000 wins wa tsa 2000 rand eo imphile 42000 during the week but ka hlalosetsa story sa teng so I thought was okay e re hle ke fitisa pleasure tla because already 2000 rand but ke ne hetseng ka yona last week nke se tswala e kgolo and then ke hona le ntho tse ntse ne ke sacrifice itse hore khona o patala tšhelete eo so le mametse and ona entse pledge ya 6000 asina yona a etsa pledge modimo ya ntse bonnete ba hore ya ipatala a ke le rapela a se ntho e nyane o tshwere oli green o ikupile ke a kgola motho o leng pele ha ena ya ka tlwaelo le kupile
rakgwebo wa sena oli ya kereke ka o reng pa a go tlo re rekile sepe o ka tshela moeti fela tloelang go tshela maphutho a lona o ka tshela moeti fela ya emempela mare le yena moeti o mo tshele ntse mo komotela o ntse mo jwetsa gore di a rekiswa ntho tsena se ka ba tshaba o mo komele gore moeti ke di teng mane o lo ipatlela le wena o tlwele gore tena o mo jwetse jwalo fela o tlwele gore tena o lo ipatlela kwana ntho tsena di teng ke kitla oli ya gago ka ra matsoang o di mixitse ke green le a mama mtho mamorena ke mang wa o tshasa matso ke tse pikitle fe o bulane ha mo ashar mothibe sa pikitla matso o wa itlontlonna hle pikitla matso ha thola ka tiba hlong tle la ka ba ke moriri la ka ba ke moriri o kgonang ona o tshepohang ke kopa o tshepole o tla go gutlisetsa pe ntle la ka ba kgona o tshepoha o etsa ka pelo ya ka o fela ntho e ke reng le etsa with all your heart with what bazalwane with all your heart o etsa ka pelo ya ka fela mama ka tibe brown thola ka tiba mama thola ka tiba thank you manaka be moriri wa o tla o rala o etsa ka pelo ya ka o fela ntho you know one of the thing re shapang ntho re etsa re sokoletse na re sokodiswa ke dikelelo tsa rona ga ona ntho e dangerous jwale ka kelelo le sa kgoneng go bolela gore mare o etsa ntho rong o phela o etsa dintho ka tsela rong kelelo ya go if sa kgone go jwetsa gore mare o etsa dintho ka tsela rong it will affect your life e tla delaysa bophelo ba gago kelelo tsa rona di kgona go delaysa maphelo a rona ka sehlong o se kgone o nagana o se kgone o plana and ke kelelo ntho e njwetsang gore November se ka senya ka tšhelete ke kelelo e njwetsang gore November tloela gore le ne le lo spenda ditšhelete di-restauranteng every day ke kelelo isa matso tjena e ka re shebisa godimo e re morena Jesu morena ya phelang morena ya laolang bophelo ba ka e re morena Jesu ke a understand why Solomon ana kopa bohlale o na tseba life without wisdom it's a mess le nna ke ithutile tsatsing bophelo ntle le bohlale thuto ntle le bohlale re tsatsing lena ke tshwana le Solomon ya kopang bohlale ka lebitso la Jesu wa Nazareta e re morena Jesu o entse ntho eo o file Solomon bohlale gore a tsebe o etsa dintho a tsebe o rana bophelo ba hae le nna tsatsing lena ke rapela ka lebitso la morena Jesu lebitso le nang le matla ke rapela kelello ya ka gore kelello ya ka wa nsokodisa wa mfutsaneisa o nkenya dikolotong o etsa gore bophelo ba ka bo diehe o etsa bophelo ba ka bo seke ba atleha tsatsing lena ka lebitso la Jesu Dafita o bua mantswana o re tlotsitse hlooho ka ka oli mohope wa ka wa gapatseha ha qetile ba ruri le hlohonolo le mohau di ntatela ka ditshiu tsohle e re ke tshwere oli e kgubedu e representang deliverance ke tshwere oli e tala e representang ditlhonolofatso e re ka oli e redi ke no tlolla kelello ya ka beya hlong ya hao o rapele kelello ya hao ntho engwe le engwe o batlang o e bue hle ke a o kopa oh bless me now my Savior I come
Oh, bless me now. Oh, bless me now. Ako ibue, irapele. Bitsa bohlale, bitsa kelello e ntjha, bitsa mehopolo e ntjha, bitsa irapele. Irapele. And we claim it, kelelo. I kaba inkue, ubue, I kaba kelelo ka inkue, I ba kelelo ka itsuitse, ke batla back. It claim it, irapele. We beat the kelelo ha. We beat. Rapele kelelo ha. Ube we late. Ujwetse satani ke lata kelelo ka ke lata buhla. Thank you, Jesus. Jetsa motho ya pela ho rutwa tsatsi lena tlo rana bophelo ba ka ka tsile fapaneng ke tlo etsa dintho ka tsile fapaneng a go mo jetsa ka boena mo jetse mo qoqela mo jetse o re wena nna o ntshebe tsatsi lena ne le tshebeletso ya ka ke tlo etsa dintho ka tsile fapaneng mo jetsa o ka mmona sa o shebe o tsebe molotsana eno ha o utlwa eno ha change ha o ka bona sa o shebe fela o tsebe ntho ene ke molotsana eo mo shebe ka mahlong ha o ka mmona sa o shebe ba lotsana mmona ka o se o shebe ene mo shebele ka mahlong ha ntsa tabatabanya mahlo a sheba bo fatshe o tsebe ha isho. Thank you, Papa. Kopa ke etse ntho ngwe fela e tlo le thusa kaofela. E mong le e mong a tshwara 100 rand. O bo ikadime. Motho a simple a re tla itse kadima. Bua le yana kadime ke tla ofa. Ha o qetile mo tshwaye. Ka spitare me ka matas ka radula e mo le mo tshwara 100 rand e mo le e mo bana e yang batswadi ba lona ka ba batimo yang batswadi ba lona le jetse bo malona ba le fe tšhelete